أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бакъда вай дича денна дӀадоале, пӀаьраска ди тӀадеча, вайна пӀаьраска ди дийна ца хой, рузбане дахар гӀулакх мара. Цхьа рузбане валар гӀулакх мара, из пӀаьраска денз кхы вай бала беце. ПӀаьраска ди тӀадоагӀача хана, пӀаьраска бийсан денз ший дегӀ цӀендаь, чо-мара яьккха, ший цӀагӀара обстановка тоаяь, гӀар хургйоацаш, цӀагӀа дов хургдоацаш, шов хургдоацаш, марсесага юкъе, дезалашта даьнна юкъе, ший цӀагӀара хӀама тоадаь, доагӀар пӀаьраска ди да вайна, деза ди да вайна кхоана доагӀаш, АллахӀа деза даь ди да ер, сагӀа далта лоалахошта. Лоалахо волча шоай мел дӀачуваха, е лоалахо хьачувийха, Къуръан дийша, Ясин дийша, Табарак дийша, кхыдолча Къуръан моллагӀа дола дакъа дийша, байначарна маьл кхайкабаь, пӀаьраска бийса я вайна, еза бийса я вайна тӀайоагӀар. Цу бийсан тасбихь ламаз даь, е кхыдола ламаз даь, ше Ӏовижалахь, е юхагӀаттача, пӀаьраска бийса я ер, деза ди да ер. ПӀаьраска дийнахьа хьагӀаттача Ӏуйранна, ший рузбане ваха везар ховш, ший дегӀа хий кхерза, ший дикагӀа цӀена долаш дола хоза барзкъа тӀадийха, хоза хьаж йоаха хӀама теха ший рузбане воагӀача. Хоза кийчвенна, рузбане валалахь а, унахой бале, кхыдола моттиг яле, кашамаш ший да-нана доаллаш дале, пайхамара суннат долаш хьадиса чу ма аьннадий, пӀаьраска дийнахьа даь-наьна каша тӀа ахар белгал ма даьккхадий пайхамара. Цига ваха, дехьа ваха, е рузбача ваха. Цхьа рузбане вахар бала тӀера баьккха, Даьла пӀарас тӀера дахкар цу гӀулакха мара вайна пӀаьраска ди дага ца доагӀаш хилча, вай иман ийша хилар белгало я шоана из. ПӀаьраска ди деррига деза хиннад шоана, хьалха дӀадоладалар бийса еза я цунна. Ди а деза да цунна, цу дийнахьа хьалха венар, рузбане хьалхарча сахьата венар. Хьалхарча сахьата Ӏуйра ламаз даь, хьай гӀулакх чакхдаьнначул тӀехьагӀа да из. ЖамиӀ маьждиге, рузба деча маьждиге из веча хьалхарча сахьата инкал сагӀийна еллар ва из, йоах. Инкал, инкала мах цхьа бежан, ах бежан, ши бежан, цхьа дари кхо бежан мах болаш ма йий инкал. Инкал сагӀийна еллар ва из, шоллагӀча сахьате из воагӀе, ди дӀадоладенна, хьалхарча сахьате ди дӀадоладенна, шоллагӀча сахьате воагӀе, бежан дийнар санна ва из, кхоалагӀча сахьате воагӀе, ка сагӀийна баннар санна ва из, диълагӀча сахьате воагӀе, котам еннар санна ва из, пхелагӀча сахьате воагӀе, фуъ сагӀийна даннар санна ва из, аьнна, цул тӀехьагӀа юххера имам воагӀача хана хьа а вена. Имамал е тӀехьа виса, цул тӀехьагӀа веначунна, цу рузбан дийнахьа къаьстта бола маьлагӀа хӀама хьоргдац цо, йоах. Ший рузкъа хьоргда цо дой. Ше цига чу вагӀаш тасбихь йийша, из хьоргба цо, из маьл ма хьоргба цо, но хьалха веначун инкал маьл, бежан маьл, устагӀа маьл яхаш болаш бола, цунна сов болаш бола маьл сов баргбац цунна, хӀана аьлча эггара тӀехьа мара хьавена веза из, йоах. ТӀаккха вай мукъа долаш даржа рузбане хьалха хьа а даьхка, укхаза Ӏоховшац. Хьа а даьхка вай Ӏохайшаре, дийша саго из дозал дийца, хьо хьа а вена дӀахьежача, дийша саг хьачуваьлча, шох моллагӀа саг хьачуваьлча, уж хьалха хьабаьхкараш гургба хьона, вӀаший тӀа а бийрза, вӀаший тӀа а бийрза, фу деш багӀаргба уж? Дунен къамаьл дувцаш багӀаргба. Из тӀаккха шоашта кхы а чӀоагӀа зе ду цар. Кхы а чӀоагӀа зе, тӀаккха шоай цӀагӀа баьгӀача гӀоллагӀа я уж хьалха хьа ца боагӀаш укхаза. ХӀана аьлча, шоай цӀагӀа цар даьча къамаьлеи, укхаза даьча къамаьлеи Даьла эгӀазвахар цхьатара дац. Цар цӀагӀа йоаеш йола хай маьждиге хьа а баьхка, Даьла цӀагӀа, Даьла мара хьоахаве бокъо ца еннача цӀагӀа Ӏохайша, политики, паччахьи, хьакими, рузкъи, ахчи, кризиси, мризиси ювцаш Ӏохайшача, Даьла эгӀазвахар йоах царна. Дала йоах: са лай шоана фу тӀакхаьчад, са маьждиге ца даьхка. Дезача пӀаьраска дийнахьа укхаза даьхка, дуне ца дийцача, цу дунен мерзало ма чӀоагӀа кхийттад шун дега чу. Ма чӀоагӀа шун дегаш цу дунен мерзалох хьалдиза да, са наӀалт мара Ӏотта хӀама дац шоана, йоах царга Дала. ТӀаккха уж мара бонах шоай цӀагӀа баьгӀача дика ба, имамаца мара хьабоагӀаргбоацаш, хӀана аьлча цар кхы иман ца товш хилча фу дергда вай? Той иман, балхара хьо мукъа вале, хьа гӀулакхаш деце, пӀаьраска дийнахьа хьо мукъа вале, хьалха хьа а ве, сахьат, ши сахьат, кхаь сахьат, хьай маьждиге иӀтикаф де, аз нийят дир укх маьждига чухьа, сай гӀулакх чакхдаллалца иӀтикаф де. Ламазаш, гӀулакхаш чакхдаллалца укх чура кхы ара ца вала нигат дир аз, аьнна, хьа а ве, ше а хай, Къуръан деш хой, Къуръан деш. Хьай декхаш ламазаш дохке, декхаш ламазаш де. Е хьай цхьаккха цох ца доалле, хьайна цхьа ши суннат ламаз де. Хьай зухьа ламаз цӀагӀа даь деце, хьайна зухьа ламаз де. Хьайна а хай ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммаду расулуллахӀ яха, е ла илахӀа иллаллахӀ яха, е субхьаналлахӀ яха, е алхьамдулиллахӀ, а мел аьнна долаш дола дош, мел болаш дола. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم яха салот дехка, пӀаьраска дийнахьа салотал дезагӀа зикар меттаца Ӏаддац йоах шоана. ПӀаьраска дийнахьа сона шо гучадоах шоана, шо хьахьокх шоана, йоах пайхамара, пӀаьраска ди салотаца къоастаделаш, пӀаьраска бийса салотаца къоастаделаш. Иштта чӀоагӀа еза ха я, иштта чӀоагӀа деза денош да ераш. Вай Везача АллахӀа е деза денош лархӀа, е деза денош дезаде, акхарца цхьа къоастам лелабе, кхыча деногӀара дий, Ӏибадатаца хьакъоастадергдолаш, гӀулакхаца хьакъоастадергдолаш, вахар-варца къоастадергдолаш. Хьай кхыча дийнахьа хьай леладеш дола хӀама дезача дийнахьа ма леладе. Ӏашура дийнахьа ма леладе, пӀаьраска дийнахьа ма леладе, хӀара кӀира доагӀаш долча. Я пӀаьраска ди да, со цига ва мукъа вац. Вий хьо хӀара бийсан дӀа вай юрта юкъе, хьо Ӏайхьа водаш машинаш латташ хул вай кегий нах. Вий хьо цига иштта латташ хӀара бийсан, пӀаьраска бийсан ма латт, я еза бийса я, товсар, вай укхаза латта бокъо яц ала хьайна новкъосташа. Товсар, вай чугӀоргда ала. Чу а даха, вай цӀагӀа Даьла хьоахавеш дагӀаргда вай ала. Я цу даь Ӏодувшаргда вай ала. ХӀана Ӏовижар дика да, пайда боацаш ха йоайичул, пайда боацаш дола къамаьл дечул, къа дечул хьаьта дазар ма дий из. Иштта ала, ма йоайий ха, цига ма латт, дехьа ма латт, дӀа юрта юкъе ма латт, машинаш ма даха, ах бийса яллалца, кегий нах. Шоашта Даьла раьза хургволаш дола хӀама хьаде, еза бийса къаьстта белгалъяккха, оаш белгалйоаккхе, АллахӀа белгалдоахаргда шо къахетам барца. ХӀана аьлча АллахӀ ва из еза яр. МоллагӀа дола даза де, даза даьр АллахӀ ва. Пайхамара вайга хьакхайкадаьд из. Ӏаламнаха лорадаьд из. Ӏаламнаха даза даь дац уж, Ӏаламнаха лораду уж, хьакхайкаду уж, ер да шоана, ер ха я шоана, ер да шоана, ер дича дика да шоана, ер дича е маьл хургба шоана, яхаш хьакхайкаду из. Везачу Дала даза денош даза де, царца лоархӀам бе тавфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين.